Funky D, Funky D, everybody. Welcome back to Funky D, Funky D News Time. Today, e get some news, e get some things wey we wan talk about regarding everything, you know, about the people of Ohanaeze people, the people in the government, the Orji Uzor Kalu, and, you know, everything in general. Shey you get? Now, una know say this Orji Uzor Kalu and some other prominent Igbo people say Buhari government don warn them say dem no vote for Buhari. Therefore, dem no go get any position. Dem say no Igbo man wey go get position in Buhari government or in Buhari's government. Whether na Buhari o, whether na Jubril o, we don't want to know again now. But wetin dey, na him Funky D wan analyze with you guys today. So, Orji Uzor Kalu be dey try to contest for deputy senate president. They say no. All them, Oshiomhole, Osinbajo, Tinubu, Buhari, all of them say no. Na him Orji Uzor Kalu say no. If dem say no, na him be say him go contest for senate president. Okay? If dem say no to deputy, then him go go to, dem tell am say no way. Igbo people have nowhere in the country again. They have no right and they have no position in Buhari government anymore. But we know before, the Buhari wey don die been tell us say him na president of all Nigerians or Nigerian people. But this one now, wey dem call Jubril, him say him na president of APC people. Only APC people. This one be their president. This one dem call Jubril. Funky D say he no understand because una see say Nigeria don scatter. There is no peace, there is no unity in Nigeria anymore. Because una see, Tinubu dey there, dey do Igbo people on their own in Lagos State. And una hear say dem wan privatize, in fact, like selling this trade fair where Igbo people dem be dey manage. In fact, even the Yoruba people, including Tinubu's wife, him be don tell Igbo people say make dem go their way. Say dem no be Lagos people or dem no be Yoruba people. They have no room in that Lagos. They have no say in that Lagos. Okay. Now, my advice to Igbo people, wey be Ohanaeze people, wey be say me, wey be Funky D, when I dey tell una all this matter before, una think say na joke. Na this time now be the time when the people of Igbo people, Biafran people, Igbos in general, IPOB, everybody, this one na the time to unite because government, Buhari government, no give a damn about anybody that comes from Igbo land. They don tell us say, tell Igbo people say, man, no room in that country again. Una know say people wey dey Aso Rock, dem Jubril, dem no dey sleep again. Now, na the thing wey Funky D wan tell the Igbo people, including the Ohanaeze people. Anyone wey be say him na Igbo person in that country or outside the country, whether you dey America or you dey anywhere where you dey o, this one, this time na the time to unite because Buhari government, dem no dey sleep. Then Igbo people, dem no suppose to sleep so that this Biafra will come because the way wey Nigeria dey go, no be so e suppose to be. Shey you get? So the Ohanaeze people and the elderly men in Igbo land, I say this time na the time when una no suppose to sleep because una don hear wetin Buhari government tell una. This one no be say una no know. Una know wetin dey now say dem no want Igbo people anywhere in that country wey dem call Nigeria. Na only Igbo land dem want make Igbo people go live there. Because Buhari don tell una say him no be una president because Dem talk say una go vote for Atiku Abubakar instead of Buhari. Or the advice wey dem even give this, wetin dem dey call am, Orji Uzor Kalu, dem tell am say because the Igbo people, all of them go vote for Atiku Abubakar, say make dem go meet Atiku Abubakar because dem no be APC people. So therefore, dem no go get any position in anywhere in that country. Shey you get? Now dem come tell am say why e come be say dem no divide, Igbo people, dem no come divide themselves into two. Maybe one side will vote for Buhari and the other side will vote for Atiku. But now, say Igbo people don stupidly go vote for, queue for Atiku Abubakar. Now there is no way for Igbo people. In fact, Bola Tinubu dey take am brag. Jubri Buhari dey take am brag. E don talk say no Igbo man will get any position in that country. That is why Fon Kidi dey urge everybody wey be say dem be Igbo people, because as dem wey dey Aso Rock, dem no dey sleep every night and day, dem no dey sleep. Na so Igbo people suppose not to dey sleep, so that dem go see how dem wan take do this matter, because the matter na serious matter. Because e be like say e get some people, some Igbo people, think say na just this thing na just joke. This thing wey Buhari government dem dey do, ladies and gentlemen, no be joke. Oshiomhole dey there, all of them, dem no want no Igbo man in any position. So as dem wey dey Aso Rock no dey sleep, na so me I expect Igbo people not to dey sleep, to dey rack their brain to see wetin dem go do or how dem wan take solve the problem, because there's danger ahead between Igbo and Hausa people. I mean the Hausa, Fulani and the Yoruba people. You understand? Because we know now, we already know now say Bola Tinubu dey for Fulani people. All of them dey for Fulani people. That is the APC people. Because dem dey talk say Igbos, na dem be the PDP people. Shey you get? Now this matter wey I wan tell una, because una know say Mazi Nnamdi Kanu come out yesterday, come dey tell una say the journey no be easy journey, and una no dey even, majority of Igbo people, dem no dey assist the man. This is the time wey una go gather together, join hand together, have love for each other, unite together to fight for this Biafra. Support each other in every way. No be say give person money, dey give something. No, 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 no. Support each other in this struggle wey Igbo people dem dey struggle. Because according to wetin dem don talk, Buhari don tell una say im government, this second term now wey im don thief, this mandate now wey im don thief, say e go tough well well. And the reason why e dey talk am na because of Igbo people. No be because of any other person, na because of Igbo people. E don tell una say e must to tough anyhow wey you see am. And look at what is going on now. Look at the way wey dem use Okorocha like toilet paper, just throw am. Dem use am, use am, use am, use am, use am, use am, use Okorocha sotey Buhari no see wetin e wan use Okorocha do again. Na im dem dump am. According to wetin dey happen, dem say Amaechi own now dey on the way. All these people wey be say dem come from Igbo side, na dem dem dey deal with. Una go know now say the matter, the journey, e no go easy. According to the way wey Jubri talk, e go tough well well. You get? Nnamdi Kanu don tell una, because e get many people, e get many people wey dey for social media. Some dey Twitter, some dey where dem dey, some dey for Facebook, some dey YouTube, some dey different places dey make noise. All hail Biafra, all hail Biafra, all hail Biafra. Im don tell una say the matter no easy. E no easy. No be say e no go overcome, but e no easy. Say because any people wey be say dem be enemy of Biafra or enemy of Biafran people or the enemy of Igbo people, dem dey every corner. Dem dey everywhere. Say no, the matter, the journey no easy. That is why Funky D dey call for support. Make everybody join hand now, because the matter, e no go easy, ladies and gentlemen. This time around, this Buhari second term or Jubri second tenure, E no go easy for anybody. And dem dey do am openly. Dem dey do am openly. Shey you get? So this is the time now for everybody to support each other. Make una dey join hand dey support Nnamdi Kanu for this struggle, because this struggle no be easy joining. Shey you get? For you people wey dey inside the Facebook and where una dey and Twitter, according to him, because na Nnamdi Kanu talk am say the matter when una dey do all hail Biafra, all hail Biafra, the struggle. Then he say after una don talk finish, una go just go bed, go sleep. Shey you get? So make una wake up from una slumber. Make una join hand, support the man. Support the guy with anything wey you know say you go fit support the guy with. Make una dey support the guy. As Funky D dey here now, dey talk. After, some people go say, "Oh, Funky D, why you talking like this?" Me, na Funky D just dey tell you the real thing. And na wetin dey, I go only tell you, I go always tell you. Now, Ohanaeze eye now don clear. Their eye don clear now. Dem know now say there is danger ahead. And that's why Funky D dey urge them, make dem join hand together, support Nnamdi Kanu. Because if to see all these people supporting Nnamdi Kanu, this Biafra for don come long time ago. Long time ago. But now when be say Buhari don use them again, dump them, because I know say before the election, every time dem dey Abuja, they claim they go lick Buhari shoe. Every time dem dey Abuja, they go lick Buhari shoe because of kobo kobo. Now Buhari don use them, e don dump them. Make Nnia Nwodo now fly go Abuja now, say he wan go Abuja. Whether fear go let am even enter that Abuja now. When you, when no be say Buhari don tell you say you no support am and you don't have any way, nowhere, no way. Tinubu them, all of them don gang up together against Igbo people. Seriously. Now dem dey talk say now Tinubu, the man now wey dem call Lawan, wey be say dem dey bring come out, dem dey use style dey talk say na Tinubu dey bring, Buhari dey bring out the guy. People dey talk say na Tinubu dey bring out the guy in order to hijack Senate. He go hijack Senate so that that 2023 now, if he come and say he wan, you know, he wan come as a president, nobody go challenge am. Funky D wonder the country when Jagaban alias Tinubu or Tinubu alias Jagaban. I wonder the country when he wan rule. Anyway, if the man fit rule that country because Nigeria na dustbin. That is why Tinubu go fit rule Nigeria. If Nigeria no be dustbin, somebody like Tinubu no go dey talk about presidency. That the face, ugly face. You get? He no go dey talk about presidency. If no be say Nigeria na dustbin, somebody like Oshiomhole no go dey fit dey come out outside. E for dey inside jail now, dey rotten, including that Tinubu. Na life imprisonment, all of them for dey by now. But because say Nigeria na wuruwuru life dem dey live there, na wayo life dem dey live there. Because Nigeria na dustbin. That is why somebody like Tinubu still dey come out outside, dey speak, and una dey allow am dey speak. Amaechi don tell una say una no dey stone them. That is why they still dey thief, they still dey loot, because everybody keep them quiet. Because by the time when I say, by the time when I go stone them one time, two times, three times, things go change. Shey you get? So for the people of Biafra and then for the people of the Igbo people and the IPOB people and everybody wey be say you come from southeast, ladies and gentlemen, make una join hand together. Make una wake up from una slumber, because what is coming, una no fit wage am o. Una no go fit wage am. This Buhari second tenure, una no fit wage am. Una know say all of them dey talk like say dem get sugar coated mouth. And now somebody like Funky D no dey believe them, because I know say all of them na wayo people. So make una join hand now. This one no be say you go dey say, "Oh, na me senior am. Oh, he's more popular than me. Oh, he's more younger than me. Oh, na me get money pass." No, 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 no. That time don pass, ladies and gentlemen. Now, as Aso Rock, dem no dey sleep because every day those people dem wake up, dem dey plan how dem go take kill people, dem dey plan how dem wan take loot money, dem dey plan how dem wan take arrest people wey dey oppose APC, because Buhari na president of APC, no be Nigerian president. Na APC Buhari dey govern. Una know that already. Because wetin go make somebody wey be say na president dey talk, dey do all this thing, dey tell people say because dem no vote for am? No be democracy? Wetin go make somebody like Buhari dey talk say as Igbo people dem no vote for am, dem no go get any single position? Na democracy we been dey before, but now e be like say Fulani, dem don Fulanize everywhere in that country. And again, make una join hand together. For you wey dey go for YouTube and dey dey for there and there and Facebook and Twitter, dey talk about all hail Biafra, all hail Biafra. Yes, no be say you no fit talk all hail Biafra, but you have to support so that this Biafra will come. Otherwise, the problem that is coming from Buhari government, una don dey see am already. E don dey play out already. And no be today dem dey tell Igbo people say make dem leave, make dem leave, make dem leave. Even some, e get some time wey be say Hausa and Fulani people dem kill Igbo people too much. Dem tell Igbo people say make dem leave the country, make dem leave northern part of the country. But Igbos dem remain there. This one na the time when una go join hand together, support each other, support Nnamdi Kanu with everything wey him dey do. Because na him dey represent the Igbo and the Biafran and the IPOB people. Ohanaeze people from Kidisi, make una no dey do that saboteur again, because una don see now say obodo bụkwa igwe nwanne. You got that? Obodo bụ igwe now in Nigeria with this Buhari government. So gbaanụ mbọ so that una will join hand together and support this Biafra, so that this Biafra will come. Because Buhari, he don talk say na only APC him be their president. He no be Igbo people president. It's not Nigerian president. It's the president of the APC people. So you know that. So na the matter wey we get today be that. I don tell una again, make una go join hand together with Nnamdi Kanu to make sure this Biafra come to fulfillment. No be by only talk, no be by only talking, "Oh, Biafra will come, Biafra will come." No, we know Biafra will come, but you got to support Nnamdi Kanu so that the Biafra will truly come. Na this one wey I get for una today. So for you wey never subscribe to Funky D before, make you make sure say you subscribe to Funky D, Funky D. Make you dey share my video. Dey tell your wife, your husband, your brother, your sister, your mom, your dad, your girlfriend, your boyfriend, your auntie. Make you dey tell them say, when you share my video, give them, tell them say make them subscribe immediately. Make them not waste time to subscribe to Funky D, Funky D. Make them make sure say dem press that button, that bell sign wey dey there, so that anytime when Funky D upload, dem go first watch the video before any other person. And also, make una not forget to dey comment so that we go see, we go dey watch, we go dey march forward to see how we go take solve this big problem wey Buhari government and APC people don put Nigerian people. Thank you, ladies and gentlemen. One love, everybody. Funky D. Yeah.